Allah'ına kurban beyim. Hayırdır beyim? Yüzünüzden düşen bin parça. Muzaffer olamadık. Neden beyim? Biz Moğolları beklerken Tuğtekin çıktı karşımıza. Ama Moğollar yoktu ortada. Nereden haberleri olmuş ki beyim? Gökçe. Şeytan bize öyle bir oyun oynar ki hangi diyarda at koşturduğumuzu unuturuz. Beyim o vakit biz yola çıkalım. Şimdi olmaz. Moğollar her yerde bizi arıyordur. Geyikli mağaraya gideceğiz. Hazırlan. Beyim, atlar biraz soluklansa. Onlar da bizimle cenk etmekten usanmıştır. Turgut. Hamza, Buyur ustam. hayırdır evladım? Gören de hiç kefere vurmamış diye düşünür. Eyvallah. Vuramamışım. Ondan mı böyle kederlisin? Yok be ustam. Niye o vakit? Kütük gibin boş kafayla. Dimdik durdukça hiç kimse bize boyun büktüremez, diz çöktüremez. Evelallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber. Her biri senin için canını verir beyim. Sağ olsunlar. Var olsunlar. Lakin ben onlara keferenin kellesini veremem. Düşman sandığım Değildir. Pusatı zor tutarım. o günler de gelecek